Буряад арадай үльгэр «Хоёр хулгана». Хоёр хулганын хаагдашан багахан газарта нэгэ томо амһарта соо хэгдэһэн һүмбэһөө бэшэ эдихэ юуншьегүй. Тэдэ хоёрой гэдэһэн ехээр үлдэжэ эхилбэ. Ядалдаһан амитад иимэ оршонһоо гараха нэгэ арга һанажа шадаха байна бшуу. Ши энэ амһартын ханууд түшөөд зогсо, тиихэдэшни шинии дээрэшни гарахаб. Харин ши һүүлһээмни баряад зогсоходошни, би доошоо тонгойжо һү уухаб. Удаань намда тиигэжэ туһалхаб. Болохо бшуу. Таараха юм байна, — гэжэ нүгөөдэнь үгэлбэ. Түрүүшын хулганань уужа захалба. Харин һүүлһээнь бариһан хулгана нүгөөдэмни удаан уужа байна. Дууһан һорожохинь гэжэ хороор һанамсаараа һүүлыень табижахиба. Һү руу унашань шэнгээл һайн бэзэ. Болоо, болоо, хомхойроһонойш хойшолон гэжэ байжа, үлөөшэнь баярлан хорлохобо. Минии һү ууха ёһогүйшни. Теэд баярлаһаниинь тэрэл һайн. Амһартын үндэр хана дээрэ яажашье гаража шадабагүй. Эсэтэрээ тэрэниие тойрожо гуйба. Ямар туһа гарахаб, эсэстэнь өөрөө туургажа үгэшэбэ.